Sief et e gemittlechen Trëppeltour, eng flott Visitt vun onbekannten Ecken oder sou munch aner Iwwerraschungen. Mat Guide fir een Dag kënnt och Dir nei Plazen uechter d'Land entdecken an anere Leit hir interessant Hobbye kenneléieren. Dat war ganz schéin an ech maachen all Joer mat, well ech fannen dat ganz interessant an esou kann ech méi op Lëtzebuerg interessant Saachen ze léieren. Je trouve que c'est excellent, c'est vraiment très intéressant et on a aussi l'opportunité de découvrir des lieux dans Luxembourg que normalement on n'aurait pas vu. On est récemment installé ici à la ville de Luxembourg et on voudrait explorer un tout petit peu. Wéi d'Julia, de Georges, d'Marilena an eng Dosen aner virwëtzeg Visiteuren entdeckt och Dir déi onerwaarte Säite vu Lëtzebuerg an huelt deel u perséinleche Visitte voller Austausch a Gesellegkeet. Guide fir een Dag, eng Initiativ vum Wirtschaftsministère am Kader vun Lëtzebuerg, dat ass Vakanz! De Kalenner mat de Visitten an Umeldunge fannt Dir op guideforonday.lu.